Honorable Bright Rwanda. Rwekubo Primary School na Katanoga Secondary School goona gaaheebwa amabaati 200 buri rumwe kandi abaaheebwa amabaati aga baine amatsiko ngu nigaija kuba ag'obuhwezi munonga. Enju yaitu yaaheza kukwatwa omuriro, twena twazaho twayetooroora twaronda eky'okukora kyatuburira enju yaasa. Kwonka ku twahandiikire, twahandiika twabaheereza ebipapura mwabitaho emikono, twabirabya omuriimwe byahika minisita nambwenu ogwo minisita yaatugarukamu. Ab'eishe-emwe mureke tuteere engaro z'amaani munonga munonga kandi tuhagire NRM. Abaaheebwa amabaati aga baasiima Minisita Bright Rwamirama kandi ori omuny'eishengyero ahabw'ekicweka eki ahabw'okubashakira obuhwezi obu. Ofiisi ya Prime Minister of course tirikwiziraho kwonka okushaba kwanyu, okushaba kwa district na n'okushaba kwa minisita ekagira eta ekakwakiira mbwenu hatarugiremu enkuru nungi. Twenda kusiima gavumenti nikyo kyatureeta ahabw'okugira ngu ku mwayeteereire enduuru mwahandiikira disiturikiti, disiturikiti ekihandiiko yakitwarira minisita nka memba wanyu wa paramenti. Mbwenu minisita ashakire hati yaija kugabura. Timumuteerere engaro z'amaani? Twenda kusiima Honarebo Rwamirama kandi minisita waitu ahabw'eisingiro, ahabw'okuguma naatushakira. Omukoro ogu gwahikwaho rdc w'eisingiro kandi yaashaba abeegi kushomesa amaani n'obuteebwa obuheereza obu gavumenti erikubaha. Nitwongyera n'okureeta ebirikuburamu kugira ngu n'abashomesa baanyu nabo babyame gye reero babashomese. Mbwenu niiwe ekyawe n'okukora ki? N'okukora ki? Mbwenu mugyende mushome. Nitwenda first grade nk'oku we yaanakora ki? Omugandi, Abahingisa omuri Isingiro bahairwe ebiiruka kushoronzya gye emirimo y'enteekateeka ya gavumenti ey'okufuuhirira ebihingwa ninga shi irrigation. Omukoro ogu gubaire aha kitebe kikuru ekya disiturikiti y'Isingiro. Ku kyakubaire nikibaasika, omuntu weena ow'omuri Isingiro Buri gomborora yoona ey'eisingiro, irrigation ehikayo. Ahabw'okuba eisingiro neeteerwa omushana ogutakuteera bindi bicweka shana. Ahabw'okuba ku orikuza omu disiturikiti ezituhereire nka za Rwampara, za Ntungamo, ebicweka ebyo nibiba nibigwa enjura kwonka na hati omuri isingiro na hati ahu twemereire, hati oku n'okwezi kwa ikumi kuriyo nikuza kuhendera kwonka nooreeba entabire zirimu busha, nitwetaaga amaizi ga irrigation munonga. Ninga shi abu turikweta aba extension workers abakukora omu Kabuyanda na Kikagati sub county babaire nibakora emirimo mihango munonga munonga ey'okumobarayizinga abantu kwonka bataine ntambura babaire nibatambura piki ezi babaire baine ezimwe zibaire ziri nkuru zirikugira nizifa kwonka niinyenda kusiima ekitongore kya World Bank. Abahingisa mushanju kuruga omu magomborora mushanju nibo bahairwe za pikipiki kandi beehanangisiriziibwe kuzikozesa emirimo ei baziheereirwe. Nituziheereza abahingisa na n'abariisa abarikukorera omu myanya egyo kugira ngu zibayambe bagyende bashomese abahingi na n'abariisa oku baakubaasa kwitirira ebihingwa byabo na n'amaizi ago agariyo nigakorwa reero ebihingwa bikaba eby'omutindo gw'ahaiguru. Ndi Ruth Nuwamanya.